Eccolo che parrutta T'ho preso, stronzo Muori, bastardo Yes Will the Kid win? Ok, I killed that shot You killed him Lutta, lutta Te va bene Headshot I killed him I killed him D Grazie a tutti. Grazie a tutti. I killed one. Eccolo. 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 Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. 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 ho ucciso una Ah! Oh, dare you! Oh He's inside the office, inside the room, this room I killed him God bless you